Բարեւ ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ։ Այսօրուայ զեկուցման նիւթը հայն ու հայութիւնն է։ Ինչո՞ւ կարեւոր է այս նիւթը եւ յաճախ կ'անդրադառնամ, որպէսզի ամէն մէկ հայ զգայ, թէ ինքը ով է, ներկայիս ինչ վիճակի մէջ է եւ ինչ կ'ուզէ։ Եթէ մենք հայ ենք, մեր հայրենիքը Հայաստանը։ Եթէ Հայաստանը հողատարածք է, ատ կը պատկանի բոլոր հայերուն, ըլլայ անոնք հայաստանաբնակ ըլլան կամ աշխարհացրիւ։ Ուստի Հայաստանի վարչակարգը պէտք է ըմբռնէ, որ ատ հողատարածքը կոչուած Հայաստան կը պատկանի բոլոր հայերուն, եւ վարչակարգը իրաւունք չունի որեւէ ճակատագրական որոշում առնելու ատ հողի վերաբերեալ առանց աշխարհացրիւ հայերուն կարծիքներու։ Հիմնական հարցը աս է։ Եթէ մենք աշխարհացրիւ դարձած ենք, ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ թուրքը Հայոց ցեղասպանութիւն իրագործած է։ Կէսէն աւելին սպաննած, ջարդած է, որ կոչուած է ցեղասպանութիւն, մարդկութեան դէմ ոճիր։ Թուրքը մարդկութեան դէմ ոճիր գործած է։ Ատ պիտի հասկնայ Հայաստանի ներկայ վարչակարգը։ Եւ ատ թուրք կոչուածին մէկ մասը ադրբեջանցին է։ Եթէ աս իրողութիւնը չըմբռնէ հայը, ճակատագրական սխալ ըրած կ'ըլլայ։ Ներկայիս կը խօսուի խաղաղութեան համաձայնութեան կամ պայմանագրի մասին։ Որո՞ւն հետ։ Ցեղասպանուածի եւ ցեղասպանողի միջեւ, որ ցեղասպանողը չընդունիր, որ ինքը ցեղասպանութիւն գործած է, եւ այդ ցեղասպանուածին հողատարածքին չորս հինգ երրորդին տիրացած է։ Ասոր կը կոչէք խաղաղութիւն կամ կը կոչէք անձնատուութիւն, ենթարկուածութիւն, ստրկամտութիւն։ Ատ է որ կարեւոր է, որ ամէն մէկ հայ ապրի Հայաստան կամ Սփիւռք, պիտի հասկնայ, թէ ով է ինքը եւ ինչ կ'ուզէ։ Սփիւռքահայը ի՞նչ կ'ուզէ։ Արմատ ձգել Սփիւռքի զանազան երկիրներու մէջ, Ֆրանսա, Իտալիա, Ամերիկա, Աւստրալիա, Ռուսաստան, Լիբանան։ Կրկնած եմ եւ կը կրկնեմ, Գյոթէն կ'ըսէ. «Օտար երկիրը հայրենիք չի կրնար դառնալ, անոնք ծննդավայր են, ժամանակաւոր ապրելու երկիրներ են, որպէսզի քու հայրենիքդ դրութեան մը մէջ ըլլայ, որ դուն որոշես հոն հաստատուիլ, արմատներուդ միանալ, պապենական հողը, տունը բարելաւել, բարգաւաճել»։ Այո, տարբեր վարչակարգեր եկան 1991-էն ի վեր, ապազգային, շահամոլ, անհեռատես, եւ պատճառ դարձան, որ սփիւռքահայը չկարենայ իր պապենական հողերը վերադառնալ։ Յանցաւորը սփիւռքահա՞յն է, կամ յանցաւորը հայաստանցի՞ն է։ Այդ մանրամասնութիւններու մէջ ուրիշ անգամ կը խորանամ։ Երկուքն ալ յանցաւոր են։ ան, որ Սփիւռք հաստատուած է, մինակ իր բարօրութեան մասին պիտի չմտածէ, պիտի մտածէ այդ հողատարածքը, որ Հայոց ցեղասպանութեամբ կորսնցուցած ենք, եւ ներկայ մնացած, բզկտուած, ճզմուած Հայաստանի հողամասին մասին, որպէսզի ատի բարգաւաճի։ Վարչակարգերը հակազգային են, այո։ Ապիկար են, այո։ Անհեռատես են, այո։ Ի՞նչ պէտք է ընել։ Քու մասնակցութիւնդ պիտի բերես, որպէսզի այդ մարդիկ սթափին, անոնք որ վարչակարգի դիրքերու վրայ են, կամ հեռանան, եթէ չհեռանան, հեռացուին։ Ա՞տ է օրէնքը։ Անձ մը, որ իր պարտականութիւնը կարգին չի կատարեր, այդ գործէն պէտք է հեռացուի։ Այլապէս կը քայքայէ։ Ինչո՞ւ մենք Արցախը կորսնցուցինք։ Ներկայ վարչակարգը կ'ըսէ՝ հիներն են յանցաւոր, հիներն ալ կ'ըսեն՝ ներկան յանցաւոր է, երկուքն ալ յանցաւոր են։ Տէր Պետրոսեանէն մինչեւ հիմակուայ վարչակարգերը պէտք է դատուին, եւ դատուին անկախ յանձնախումբի կողմէ։ Ժողովրդական ատեան պիտի կազմուի Հայաստանի մէջ, այսինքն՝ չէզոք ժողովուրդը ներկայացնող երեւելի եւ արդար, արդարամիտ, ճշգրիտ գործող հայերէ, որպէսզի միջավայրը մաքրագործուի եւ ներկայ Հայաստանի քաղաքական միջավայրի մէջ ոչ Տէր Պետրոսեանը, ոչ Փաշինեանը, ոչ Սարգսեանը, ոչ Քոչարյանը պէտք չէ մասնակցին։ Պէտք է հեռանան, որովհետեւ իրենց գործելակերպերը տեսանք։ Արդիւնքը մէջտեղը, կորսնցուցինք Արցախը, 100 հազարէ աւելի արցախցիները դարձան հայրենազուրկ, Հայաստանի մէջ հաստատուած են, որ պէտք եղած հիւրասիրութիւնը չընդունեցան, պետականօրէն ներկայ վարչակարգը արցախցիներուն կողմնակցութիւն կ'ընէ եւ կ'ըսէ՝ Հայաստանի քաղաքացի պիտի ըլլաք։ Ապշեցուցիչ որոշումներ։ Կարծես ուրիշ երկրէն եկած են։ Հայուն հայրենիքը Հայաստանն է։ Ինչ քաղաքացիութիւն ունենայ, ատիկա հայ պիտի ըլլայ, Հայաստանի քաղաքացիութիւն պիտի տրուի։ Հայաստան պիտի դառնայ համահայկական պետականութիւն, որեւէ հայ, ուր որ ապրի, ուր որ ծնի, իրաւունք պիտի ունենայ քուէարկելու եւ ընտրուելու։ Եւ բոլոր պատասխանատուութիւնները, որ Հայաստան ապրող ունի։ Ատ է հայուն հեռանկարը։ Մենք մեր պապենական հողին տէր պիտի դառնանք կամ ոչ, կամ անհեռատես տխմար առարկութիւններով իրարու դէմ վիճաբանութիւն, հակամարտութիւն, ընդդիմութիւն, ի՞նչ է նպատակը։ Ունինք մէկ հայրենիք, Հայաստան։ Միջազգայինօրէն մեզի տրուած է 162 հազար քառակուսի կիլոմեթր։ Միացեալ Հայաստան, ատ է մեր հայրենիքը։ Այդ հայրենիքին չորս հինգերորդը գրաւած են, բռնագրաւած են թուրքն ու ադրբեջանցին։ Մենք պիտի ծրագրաւորենք մեր գործունէութիւնը, որ այդ հողերուն տիրանանք, կամ ստրկամտութիւններով, անձնատուութեամբ խաղաղութեան պայմանագիր կնքենք եւ հրաժարինք այդ հողերէն։ Կարելի բան է, կարելի բան է հրաժարիլ ցեղասպանութեան վէրքերէն, վնասներէն, պապենական տուն կորսնցնելով, հայրենիքը կորսնցուցած հողեր են։ Կարելի չէ։ Հայը որ կ'ապրի, այդ հողերու տիրութիւն պիտի ընէ։ Եթէ հիմա չի կրնար ձեռք բերել, պահանջատէր պիտի ըլլայ, օր ու գիշեր, եւ երթայ միջազգային դատարան։ Ինչո՞ւ 1991-էն ի վեր Ուիլսոնեան իրաւարար վճիռը միջազգային դատարան չտարին։ Ապիկար վարչակարգերու պատճառով։ Թուրքը կրնայ յարձակիլ, թուրքը կրնայ ներխուժել, թուրքը կրնայ ցեղասպանութիւն գործադրել, թուրքը ամէն օր ցեղասպանութիւն կը գործադրէ։ Եթէ թուրքը չգործադրէ, իր ազգակիցը Ադրբեջանը կը գործադրէ։ Խաղաղութիւն չ'ըլլար ոչ թուրքին, ոչ ադրբեջանցիին հետ, մինչեւ որ մեր հողային հարցերը լուծուին արդարօրէն, հեռատես կերպով, որ հայը իր պապենական հողի վրայ խաղաղ ապրի, ապահով, պաշտպանուած, հեռանկարային կերպով, որպէսզի կարենայ ստեղծել, բարգաւաճիլ եւ բազմանալ։ Ատ պիտի ըլլայ մեր հեռանկարը, ատ պիտի ըլլայ ինչ որ հայը կ'ուզէ։ Սփիւռքի մէջ թափառելով, հարստութիւն դիզելով, հարցը չի լուծուիր։ Սփիւռքի մէջ հայը սկսած է ուծանալ, ձուլուիլ, լեզուն կորսնցնել, մշակոյթը կորսնցնել, անտարբեր դառնալ, մաշիլ, հիւծիլ։ Եւ ներկայ վարչակարգը մէկ հատուածը միւսին դէմ հանած, պառակտած է հայութիւնը Սփիւռքի մէջ։ Ատ չէ հայուն հեռանկարը։ Հայուն հեռանկարը ժամանակաւոր Սփիւռքի մէջ ապրիլ էր, որպէսզի քաղաքական, միջազգային քաղաքական վիճակը այնպիսին ըլլայ, որպէսզի վերադառնայ իր պապենական հողերուն։ Ատ հեռանկարը կայ, եթէ գործունէութիւն տանինք։ Ուիլսոնեան իրաւարար վճիռը պէտք է միջազգային դատարան տարուի Հայաստանի պետութեան կողմէ։ Ներկայ վարչակարգը համամիտ չէ ատոր, ուրեմն պէտք է փոխել։ Հայաստան պէտք է ունենայ վարչակարգ մը ազգայնական, ազգի սկզբունքի վրայ հիմնուած, ժողովուրդին հոգ տարուի, ոչ թէ արհամարհուի։ Հողային ամբողջականութիւն պիտի ըլլայ։ Եթէ հիմա չենք կրնար ընել, այդ ուղղութեամբ պիտի աշխատուի։ Լեզուն պէտք է մաքրագործուի օտարաբանութենէ։ Կրօնը պիտի յարգուի եւ մշակոյթի տէր դառնանք, ոչ թէ նորակերպ, նորաձեւ շինութիւններով աղաւաղենք ինչ որ ազգային է։ Ատ է ներկայ վարչակարգի գործունէութիւն Հայաստանի մէջ։ Աղաւաղել, աղաւաղել ինչ որ ազգային է։ Կամ իրենց ուղղութիւնը պէտք է փոխեն, կամ ալ պէտք է հեռացուին։ Հայը, ուր որ ըլլայ, տէր պիտի դառնայ իր հայրենիքին, հայրենատիրութիւնն է։ Օրէնքներ դրած են լեզուի մասին, ներկայ վարչակարգը, յաջորդ անգամ այդ մասին կանդրադառնամ, որեւէ մէկը չգործածեր, այսինքն չիրագործեր, կը ոտնահարէ, կարհամարհէ։ Աս է վարչակարգը։ Պետութիւնը հիմնուած է, որպէսզի ազգը պահէ, այսինքն ժողովուրդը հայրենիքը, լեզուն, կրօնը, մշակոյթը։ Երբ որ վարչակարգը այդ պաշտօնը չի կատարեր, ուրեմն պէտք էր պաշտօնէն հեռանայ կամ հեռացուի։ Ատ պիտի ըլլայ հայութեան նպատակը։ Մենք գոյատեւած ենք 8000 տարի։ Ներկայիս պատեհ առիթ ունինք, որ մենք կարենանք Ուիլսոնեան իրաւարար վճիռով Արեւմտեան Հայաստանի չորս նահանգներու տիրանալ։ Ատ ուղղութեամբ պիտի աշխատի հայը, ըլլայ Հայաստանի մէջ, ըլլայ Սփիւռքի մէջ։ Անկեղծօրէն իր կարողականութիւնը պիտի տրամադրէ հայրենատիրութեան։ Եթէ հայը հայրենատիրութիւն չըներ, ինչպիսի՞ հայ է։ Դուք ձեզի հարցուցէք աս հարցումը։ Աս խօսքերով կ'աւարտեմ այսօրուայ զեկոյցը եւ կը հանդիպինք յաջորդ անգամ։